Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Билиҥҥи кэмҥэ аныгы олох хардыытынан саха кыргыттара олус талааннаахтык, ситиһиилээхтик киэҥ куйаар ситимигэр үлэлии-хамныы сылдьаллар. Кинилэр видеороликтара, суруйуулара, олоххо олох түгэннэрин таба көрүүлэрэ биһигини барыбытын олус үөрдэр уонна сөхтөрөр. Дьэ бу аныгы идэ уустуктарын, ыйытыыларын, ирдэбилин туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Бүгүҥҥү биэриибит кыттааччытын кытта Айыына Федоровалыын. Айыына Робо олорунан кэбис. Оттон уонна кэпсэтиибитин саҕалыыр буоллахпыт дии. Эн эдэркээн баҕайы, үчүгэй баҕайы идэлээх кыыс эбиккин дии. Мин бу билигин эппитим курдук, киэҥ куйаар ситимигэр хаһааҥҥыттан үлэлиигиний? Башы кыра дэхпиттэн открытай буоламмын баҕа санаам барытын кэпсии сылдьар киһи буллам дии. Оннук улаатаммын уже бу туохха социальный ситимҥэ таххыбытым. Ол онно тахсан бараммын наһаа хайабат этим. Олох типа үлэ курдук көрбөт этим. Үлэ курдук көрбөт. Аха, билигин булай олох үлэм. Үлэҥ. Аха. Сылтан баһыттар уже Оттон бэйэҥ хантан төрүттээххиний, төрөппүттэрин кимнээҕий, дьэ маннык оҕону хайдах иитэн таһаарбыттарай? Аха, мин булаҕына Чурапчы улуута төрөөбүтүм. Онтон Аммаҕа көһөн барбыппыт. Үһүс кылаас бардыланы үөрэммитим. Онтон аллара бистэхэ көһөн кэлбиппит. Онно оскуолам бүтэрбитим. Оскуолам бүтэрэн бараммын куоракка үөрэххэ туттарса киирэбин. Ол онтон ыла куоракка олоробун. Ханнык үөрэҕи бүтэрбиккиний бэйэн идэҕинэн тоххунуй? Мин идэм буоллаҕына туризм уонна сервис өттүнэн. Эһин чугас эбитти, дьону кытары кэпсэтэргэ, алтыһарга, тугу эрэ хаҥаны кэпсииргэ. Бээҕэр маннык статистика оҥостоҕун да, холобура, ханнык сонуну дьон ордук сэргиирий? Ханнык соһуох? Оннук диэн оннук статистика оҥостубаккын. Күннээҕи олоххун көрдөрөҕүн. Хасырдатан хайдах турабын, хасырда тугу сиибин диэбит курдук да? Оннук да бар. Или Били сарсыарда турдаххына туох эрэ идея кэллэҕинэ или тугу эрэ өйдөөн кэллэххинэ урукку да олоххун кэпсиэххин сөп. Отто бэйэн холобура бу киэҥ эйгэҕэ көрдөрбөт олоххуттан кэпсээтэххэ, тус олоҕун туһунан кэпсэттэххэ хайдаххыный? Мин тус олоҕум уһугар Таптал туһунан буоллун, дьүөгэлэрин тустарынан холобура хайдах дьон эн эйгэҕэр баалларый? Аха. Мин эйгэбэр булаана духовнай диэтэхпинэ сыспатым буола сөп. Билигин туох баар дии. Мин уже түөрт сыл онон дьарыгырабын. Медитация именно били искэ искинэн бэйэм тугу баҕараргын игин ол онон погружайся гынан билэҕин. Диэн Онно уже дьоннору бэйэбэр тардабын. диэн этиэхпин баарабын. Ырыа даҕаны туохтаах интерес туохтаах интерестээх дьоннор бааллар. Үҥкүүгэ даҕаны интерестээх дьоннор бааллар. Уонна туохха сайдыы өттүнэн интэриэһиргии дьоннор. Оччоҕуна эн дьону арыйар буоллаҕын дии. Киэҥ куйаарга, киэҥ ситимҥэ үлэлиир дьон бары идеальнай баҕайы дьиэлэрэ-уоттара, оҕолоро, сиэннэрэ, астара-үөллэрэ ол өттүгэр эн хайдаххыный? Баста эрдэ оннук этэ. Социальный ситим барыта бары оннук көрдөрөллөр этэ. Билигин буллаҕына стараются көрдөрүөхтэрэ именно Дьиҥнээх дьиҥнээх олохтору. олоҕу аһа. Эн бэйэн оҕолооххун, кэргэннээххин дуу? Оһоох. Оҕом оһоох. Племянницалардаахпын, ол иһин бэйэм олох оҕолоох курдук буолабын диин да. Бачча кыраһыабай кыыс маннык үчүгэй баҕайы аныгылыы идэлээх, элбэҕи уже бу бачча эдэр сааскар дьоҥҥо сүбэ-ама биэрэ сылдьаҕын дии. Тус олоххун оттон оҥостоҕун дуу, оҥосто сылдьаҕын дуу, хайдаххыный ол өттүгэр? Мин онно баҕа санаалаах диэн маннык бэһэ олохтуохтаах этим сөп. Намерение нуччалыы эттэххинэ. Аны буллаана туох бириэмэ тиийбэт диэн хайыырбын этим. Именно ол тус олох оҥосторго билсиһэргэ даҕаны диэби курдук. Отто бу куйаар ситимэ. киэҥ буоллаҕа дии. Ханнык баҕар холобура Тойдорум бырааттарын, убайдарын, балтыларын курдук буолаллар. Да. Табаарыс курдук көрөҕүн да? Табаарыс курдук көрөбүн. Оччоҕуна эн бириэмэм тиийбэт дии. Эн бэйэн урбаанньыт буллаҕын дии. Урбаанньыттар буллаҕына бэйэлэригэр хайдах эрэ олохторугар бу атын атыннан дьарыктаналларыгар иин хайдах эрэ бириэмэ хаалларыналлар дии. Эйиэхэ оннук буолбатах да? Миэхэ бэйэбэр баар. Туохпар буллаҕына туох аайы били маннык тугу эрэ саҥаны үөрэтэбин. Ол ону билбиппин кэнтэн иһин биир өссө тугу эрэ саҥаны үөрдиэхпин наада. Оннук төбөбөр эмиэ установкалаахпын. Отун хайта чахабы хас сыры аайы саҥаны билэ көрө сылдьахпын баҕарабын. Ханна эрэ баран кэлэбин. Оҕолону саҥаны билээри туох дииллэрий нууччалыы таха расширение кругозора билсиһэрим ол уже мероприятияларга даҕаны сылдьаҥҥын билсиһэҥҥин били улаатыннараҕын буллаа дии туоххун окружениеҕын Ол аата кэҥэтиэххин наада эбит билсэр дьонун эйгэтин дии. Мин санаабар буллаҕына эн бу аныгы сүүрээннэри, саҥаны билээригин, үөрэтээригин наһаа элбэх бириэмэни онно уурар эбиккин дии. Кыратык тохтуу түһүөххүн наада курдук. Инньэ дии санаабаккын дии Оннук тын элбэх киһинник диэбитэ. От билигин интэриэһим тугум вниманием именно турар. Бу медитациялыыбын иин диигин дии. Ол аата эйиэхэ эмиэ тугун эрэ хабылла сылдьар буоллаҕын дии. Аха, тугун эрэ хабылла сылдьар буоллаҕа дии. Баҕар бу дьахтар өттүнэн сайдыын дуу дии. Оннун холобура арыйыаххын баҕарааччыгын дуу, уонна бэйэн ньымалардааххын дуу. Эйиэхэ оннук ыйытыылаах дьоннор кэлэллэр дуу. Миэхэ именно ол бу дьахтар энергиятыгар диэн да хайдах буолуохтааҕый диэн үөрэтэ сатыыбын. Онтон мантан булан диэбит курдук. Это уже сүрбэ таастаахпын. Онно били туох атын да дьоннор эдэр киһигэ олох оҕо курдук көрөллөр, студент деген курдук көрөллөр. Билим билим бэйэм буллаана тугум вниманием именно ол энергията диэн хайдах буолуохтааҕый диэн билэ сатыыбын. Ол иһин сайда сатыыбын, ол иһин интэриэһим барыта онно. Проблема диэн буоллаҕына, ол билсиспэппиттэн оттон туох буллаа дии. Дьиэ кэргэн игин диэн ол баҕарбытым да иһин Хүрбэ ааскин оттон хаамай бу дьиэ кэргэн дьиэ отон бэйэн бу бур буруо таһааран таптыыр киһигин көрсөн үчүгэй баайтык дьиэ кэргэн буолан олохсуйаргар буоллаҕа дии бу кэмин Кэртийэн кэлэхтээтэ, онно мин бэлэм буотах эбиппин. Тоҕо бэлэм буолбатах эбиппин дии саныыгыный туох мэһэйдиир эйиэхэ? Аха, миэхэ буллаҕына, ото ол интерестэрим мэһэйдииллэр дии саныыбын мин. Ону быһаарыахпын баҕарабын. Туохтан инник туохтаахпын диэн, туох мэһэйдиирин, баҕар интэриэһим эрэ буотаҕа буолуо. Холобура хайдах киһини эн бэйэҥ сөбүлүөн этэй? Хайдах киһини элбэх интэриэстээх, эмиэ көрүүтэ атын оҕус буолуон наада диэнибин. Уонна отун убаастыахтаах мин кинини курдук именно вот партнера. Нииттэн улахан иин буотах били статуһунан игин именно тэҥ киһини көрдьүбүт да. Бүгүн биэриигэ кэлэҥҥин эн бу уйулҕа үөрэхтээҕин кытта Надежда Васильеваны кэпсэттин дии. Туох диэн сүбэ-ама биэрдэ кини эйиэхэ? Аха. Миэхэ эһэппиккит курдук бириэмэ хайыаххын наада диэн иһин биир ол тохтоон да төһө даҕаны баҕа санаан улахан буолбутун иһин иһин биир тохтуоххун наада кыратык уонна бэйэн бу именно дьиэ кэргэнин баҕатын санаатын хайаатта хайыаххын көрдьөөн буолуо да именно онно внимание уураххун наада диэтэ. Бу миэхэ табыллыа дии саныыгын да тохтуур. Оттон билиҥҥи графикпынан диигин да баҕардахпына табыллыа диэхинибин. Табыллыа диэхинибин да. Графигын хайдаҕый, күнүн хайдах аҕаланарый, уонна хайдах отто күнүн хайдах ааһарый? Холобура миэхэ наһаа интэриэһинэй. Күнүм хайдах ааһарый диэн. Асы да турабын, медитациялыыбын. Медитация хайдах ааһарый? Медитация диэн тылы наһаа элбэхтэ истэбит дии биһиги. Хас биирдии киһи олоҕор медитация киллэриэн эмиэ баҕарар буоллаҕа дии. Туох медитация диэн именно били биһи саҥа кэллэҕэ дии. Бу саҥа биллилэр, билэн эрэллэр. Сахалыы да медитация баар буолбут. Мин буллаҕына нууччалыы туох маннык үчүгэйдик киирэр сөп миэхэ олох медитация дьоннорго осознанно кэлэр. Сразу маннык истэн биирдэ эрэ истэн баран буотах. Бу тугу эрэ уларыйыан баҕарбыт дьоннорго именно баҕа санаам мин тугу эрэ улардыахпын баҕарабын, тугу эрэ гыныахха наада диэн. Вот. Ол медитацияны буллаҕына именно Төһө бириэмэ буолар медитацияҕар хас мүнүүтэ дуу, час? 15 мүнүүтэ, сүрбэй мүнүүтэ буолан. Де медитациялаатын, аһаатын, зарядкалаатын. Онтон? Хараҕар зарядкалааччыба. Аһаан, син бараммын, обязательно аффирмация истэбин на день. Бу именно күммэр бэлэмнэнэбин. Оннук бэлэмнэбэтэххинэ туох бэйэм били туохха ыһыллан хаалбыт буолар сөп. Төбөҕүнэн онтон мин туохха аффирмацияны иһиттэххинэ уже хайыыр программаланар курдук. Үлэҥ хайдах аҕаланарый, үлэҥ хайдах барарый? Үлэм буоллаҕына туох творческай дьоннорго үлэлиир буоламмын бастаан кэпсэтэбин кинилэри кытта. Били бары эмиэ бэйэлэрэ үлэлээхтэр. Онон ол мин үлэбэр кэлэннэр дьарыктаналлар бэйэлэрин сөбүлүүр идэлэринэн булаа дии. Ыллыахтарын сөп, үҥкүүлүөхтэрин сөп, туохха эрэ уһуллуохтарын да сөп. Ол бириэмэҕэ холобура туох Барытын быһа биэриинэн кэпсии олороҕун да уонна? Съемка иһин буолар буоллаан записанан кэлэхтэрэ сөп. Бүгүн барбын, кэлэҕин дуо диэбит курдук. Эн ти продюсер быһыытынан үлэлииргин этэҕин. Аха. Ол ото тугум основной үлэм ол. Өссө үлэм диэн буоллаҕына мероприятиялары иһин хайыахпын. Тэрийэҕит. Аха. Ээ, үчүгэй Арааһынай мероприятиялары тэрийэхпин. Кырдьык ыгым бириэмэлээх эбиккин. Дьэ, үчүгэй билистибит, туох идэлээххин биллибит. Оттон уонна бу баҕа санааҕын толороммут, биһи бүгүн эйиэхэнник уйулҕа үөрэхтээҕин кытта көрсүһүү оҥордубут. Надежда дорообо. Дорообо, Биһи бүгүҥҥү оттон бу кэпсэтиибит эдэр баҕайы наһаа үчүгэй сэбэрэлээх кыргыттар бэйэлэрин аҥардарын көрсө илик буолаллар дии. Ол туһунан эн туох көрүүлээххиний? Ну, Айналыын биһи уже кэпсэтэ сырыттыбыт. Онно туох диэн запроска тиийдибит. Вообще киһиэхэ барытыгар икки араас-араас өйдөбүл диэххэ дуу сфера бар. Өйбүт санаабыт да ону өйүнэн санаатынан туох диир мин баҕарабын диир да сыһан эр киһини булан дьиэ кэргэн оҥостон оҕолонон баҕарабын диир өйтөн санаатыттан оннук онтон ис иһигэр истиҥ баҕатыгар онтукайа пока суох диэн Сабылла сылдьар. Пока ону дьиҥнээхтик баҕарбат. Тоҕо диэтэххинэ, кини биир сыл опыттаммыт эбит да, ол сыһаҥҥа кини барытын ууран, оказывается, да, бэйэтин туһунан умнан кээспит эбит. Но арахсан баран, именно ол сыһантан саҕалаан бэйэтин кытта дьарыктанан, бэйэтин сайыннаран иннин диэки барбыт. Билигин кини хайдаҕын благодаря ол сыһаҥҥа оннук буолбут. Но ол суолу талан баран да бэйэтин кытта үлэлээһин ити наһаа элбэҕи оҥорор дии үлэтигэр, идэтигэр, сайыннарыгар, духовноһыгар даҕаны да. Но билигин онно барытын ууран туран аны эр киһи дьиэ кэргэн уже Өттүтэ хайдах эрэ атын пока иккис на второй былааҥҥа план иккис плаҥҥа хаалла. барбыт. Улахан киһиэхэ дьиэ кэргэн уонна үлэ ол туспа-туспа ньыма булбатах. Ону киһи хайын тэҥҥэ буолуон сөп да үлэтигэр даҕаны, дьиэ кэргэнигэр даҕаны. Талдааһын сыыһа. Да, или мин үлэбин таллахпына, ол аата пока манна бириэмэм суох диэн буолбатах да. Или мин дьиэбэр охтон хааллахпына, кыайан үлэлээбэппин диэн буолбатах. Улахан киһи үлэлиэн да сөп, дьиэ кэргэнигэр даҕаны, оҕолоругар даҕаны вниманиетын, тапталын ууран дьоллоох буолуон сөп. Ону билигин өйдөөбөттөрө буолуо да эдэр кыргыттар особенно да эдэр уолаттар даҕаны туох дии саныыллар дьиэ кэргэннэхпинэ онно барыта хаччым бириэмэм тугум барыта онно наһаа барыаҕа өчөҕүнэ мин бэйэм бэйэбэр кыайан бириэмэ ууруом суоҕа уонна хайда эрэ сайдыам суоҕа дии саныыллар ол иһин бэйэлэрэ ис иһиттэн хабан кэбиһэллэр аннык туохтарын баҕаларын Айынаҕа туох диэн сүбэ биэрдинэн холобура? Ону кинилиин көрдүбүт. Дьиҥнээхтик кини тугу баҕарар эбитий диэн да. Ити суол аһаҕас эбит. Ону бэйэтэ эттэ дии баҕардахпына, мин оказывается ону ол диэки барыахпын сөп, киһини булуохпун сөп, дьоллоох буолуохпун сөп да дьиэ кэргэнигэр диэн. Оннук диэҥҥэ тиийдибит иккиэн кэпсэтэн. Уопсайынан отто бу аныгы дьоҥҥо дии, аныгы эдэр ыччакка сыантан куттаныы диэн баар. Баар. Эмиэ даҕаны биир өттүттэн көрдөххө, кинилэр наһаа аһаҕастар. Олохторун барытын аһан кэпсиэхтэрин сөп. Биир өттүттэн буоллаҕына, туохтан эрэ куттаналлар. Хайдах эрэ итэҕэйбэт диэн курдук диэн наһаа баар дии. Куттал элбэх баар. Куттал кыдьык биһи баҕа санаабытын сабыан сөп. Ол, конечно, кыра эрдэҕиттэн, төрөппүттэриттэн Тэн барылартан тутулуктаах онтон кэлэр. И кыра эрдэҕинэ оҕо ийэлээх аҕатын сыһанын көрөн, онно элбэх ыараханы көрөр буоллаҕына, ис-иһиттэн киниэхэ уже аннык установка үөскүүр да. Семья, дьиэ кэргэн ол ыарахан, ол постоянно этиһии, быһаарсыы, дьол онно улахан суох диэн. Хантара оннук установкаҕа киирэн хаалаллар. Ол иһин онтон, конечно, бэйэлэрин быыһана сатыыллар. Да? Мин бэйэм бэйэбэр олордохпуна, хайда эрэ более свободно, дьоллоох буолуохпун сөп, чем манна кимниин эрэ, аны кинини истиэххэ наада, аны киниэхэ внимание уруохха наада да, кини баҕарарын толоруохха наада, ол хайда эрэ ыарахан курдук санааларгар. Но на самом деле киһи иккиэн буллаҕына да бэйэ-бэйэлэрин өйөөн, бэйэ-бэйэлэрин өйдөөн, кэпсэтэн, новость буоллун, дьол буоллун, туох барытын үллэстэн киһи онтон дьоло өссө больше буолар киһиэхэ. Да. Бу установканы биһи хайдах сотуохпутун хөбүй, суох оҥоруохпутун хөбүй? Киһи өйүгэр санаатыгар баара, ис-иһигэр ол куттал барытын саба сылдьыан сөп. Ол иһин киһи бэйэтэ даже өйдүүр буоллаҕына да, чэ мин ол төрөппүттэрбиттэн оннук установка кэлбитэ, чэ мин на самом деле онтон куттанар эбит диэн барытын даже өйдүүр буоллаҕына, ону киһи кыайан хороҕор бэйэтэ быһаарбат. Онно биһи барбыт психологтар. Биһи быраас буолбатахпыт, биһи мөхпөппүт, буруйдаабаппыт наоборот биһи көмөлөһүөхпүтүн сөп инник түгэннэргэ киһиэхэ аһыллан да инникитин үчүгэйдик ырааҕы көрөр буоларыгар бэйэтэ ити кутталыттан босхолоноругар онно киһи психологтан көмө ылыан сөп ону куттамахха бу уйулҕа үөрэхтээҕэ киһи биһиэхэ студиябытыгар кэлэн олороҕун дии ол иһин биһи эйигин улах ыытыахпытын баҕарбаппыт туох эмэтэ билиини ньыманы эйигиттэн бүгүн истиэхпитин баҕарабыт Хайдах биһүлэлэһэбитий? Ти маннык түбэлтэни кытта, установканы кытта хайдах суох оҥоробутуй? Ну, билигин хайдах айынабын үлэлээбиппитин кыратык кэпсиэхпин сөп, да? Бастаан маннык кэпсиэппин. Мин вопрос биэрэбин, кини үчүгэй баайтык бардын эппиэттиир, бартын билэр, бартын өйдүүр, бартын үчүгэй баайтык баһаран биэрэр, да? Дьигинэн туох да проблемата суох курдук таһыттан көрдөхүнэ. Но именно ис-иһин көрөргө биһи психологтар методтаахпыт ыраахына. Миэхэ метафорическая карта диэн бар. Ол гадальный да буолбатах, игральный да таро да буолбатах. Именно психологтар маннык картинканы көрөн да уруһуйдар барта да. Ону биһи уруһуйдары көрдүбүт. Холобур, эр дьоннор уруһуйдарын. Ол уруһуйдары көрөн маннык быһаарабыт да бу киһи хайдаҕый, бу киһи тугу саныырый, тугу баҕарарый диэн ону барытын кэпсиир. Ол кэпсээн мин ону ону истэн уже билэбин кини туохтан куттанар дуу, тугу баҕарар дуу, ханнык эр дьоннору көрөр эбитий да, туохтан наоборот тэйэр эбитий. Ол барыта Оннук ол уруһуйу кэпсээн барыта именно ис иһиттэн барыта үчүгэй баҕайытык маннык тахсан кэлэр. Өй санаатыттан буолбатах, а именно ис иһиттэн. Ону бэйэтигэр көрдөрөн биэрэбин. Оказывается, маннык эбит. Ону токкуйдур, ээ, кырдьык оннук эбит, аха диэн бэйэтэ соһуйар. Наһаа элбэхтик бэйэтэ соһуйда. Оччоҕуна бу киһи бэйэтэ. Бу маннык бэйэтин бу санаатын кытта бэйэтэ сатаан үлэлэспэт да. Холобура мин маннык бэйэм үлэлэһиэхпин сөп дуу или хайаатар даҕаны бу уйулҕа үөрэхтээҕэ тиийэхпин. Совсем олох оннук сатаммат диэн буолбатах. Үлэлиэххин сөп. Холобур кинигэ ааҕан да бэйэҥ бэйэҕин кытта олорон ити медитацияны истэн, но онно эйиэхэ элбэх время барар. Холобур сыл оннук биир проблеманы бэйэҥ искэр маннык буһара сылдьыаххын сөп да. А психологка кэллэххинэ биир чаас иһигэр барытын түргэн баайытык быһааран уже атын инникки үктэнэн үөһэ хардыылыаххын сөп. Кырдьык даҕаны бу билиҥҥи кэмҥэ бу маннык түргэн сырыылаах үйэҕэ бэйэн искэр буһа хатаһыртаххына буһа хатаһылдьыан дуо оннук түргэн баайытык бэйэн тускунан тугу эрэ билэн көрөн сылдьыбытын ордук курдук ти истэргэ даҕаны. Но даже маннык дьоннор кэпсии кэллэхтэринэ эн холобур ханыы иһичэриҥ туспа, кэпсиириҥ туспа. Кэпсээтэххинэ туох баар манна төбөҕөр маннык буккулла сылдьарыҥ барыта хайда эрэ сааһыланан тахсар дии. Чэ бастаан мантан хаҕаламмыта. Онтон маннык кэпсээтэххинэ. Кэпсээтэххинэ. Кэпсээтэххинэ бэйэҥ бэйэҕэр ити төбөҕөр буһараачаргын сааһылыыгын. Онтон уже бэйэҥ элбэҕи өйдөөн бараҕын да. Надежда, бүгүн биһиэхэ үчүгэй быһааран, үчүгэй кэпсээбиккэр махтанабыт. Айыына буоллаҕына манна биһиэхэ биэриигэ кэлэн, сэбэрэҕэ кэлэн эмиэ биир баҕа санаалаах, кини истиилин уларытыан баҕарар, тупсуон баҕарар. Бу аатыттан эмиэ уларыйыыга тус олоҕун уларытыыга өссө биир хардыы буоллаҕа дии. Ол иһин Айыынабытын стилистка атаарабыт. Сардаана дорообо, билсэн кэбис кыттааччыбыт Айыына. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Айыына буоллаҕына эмиэ уларыйыан, тупсуон баҕарар, көрөрүн курдук бэйэтин гардеробун илдьэ кэллэ. Үтүө күнүнэн Айыына өссө биирдэ. Здорово. Эһи буллаҕына фрилансергыт билиҥҥи үйэнэн эттэххинэ эһиги свободный графиктаах үлэһит буолаҕытта. Кэргэнэ суох, оҕото суох. Эһиги бу үлэҕит маннык сүүрүү кэлии дьону кытта билсиһии да буолар үксэ буоллаҕа дии. Ол аата эһиги көрдөхпүнэ эһиги маннык удобнай таҥаһы билиҥҥи билиҥҥи олоххо бары маннык удобнай кэттин даҕаны бардын таҥаһы бары үксүн талабыт дии. Онон көрдөххүнэ аһаа билиҥҥи ситимҥэ барсар да иһин биир киһи сааһын даҕаны позволяет буоллаа дии. Кэттин даҕаны бу свитшот, ыстаан бүрүүкэлэри да кэтэҕит. Барыта, по идее, көрдөххүнэ сочетается. Бу, например, эһиги бу кожаные кытары джинсы ыстаан кэтээччигиттэ? Хоок. Маннык Хара. Эрэ-эрэ хараҥа баҕайы өҥнөр курдук. Билигин эһиги наһаа үчүгэй возрастка сылдьаҕыт сүрбэ сэттэ хаас диэн кыыска бу бэйэн бэйэн олоххун уже тугунан дьарыктанаргын билэн тураҕын, үлэҕин сөбүлүүгүн дии. Ол иһин буоллаҕына, хин биир эн бу кыыс куо буолан кэлбиккинэн маннык хин биир туох эрэ араас дьүһүннээх, хараҥа эрэ дьүһүҥҥэ барбакка, сырдыгынан сыдьаайа сылдьыахтаах буолаан иһин биир хас биирдии кыыс бэйэтэ ис туругуттан, ис иһиттэн кэрэлээх. Ону иһин биэрэн хайда эрэ маннык подчеркивайдыахтааххын булаа дии. Ол иһин буллаҕына мин эһиэхэ бүгүн маннык сырдык бу, например, кыһыл жакет, твидовый жакет да, Кини деловой стиль даҕаны биэрэр һэп уонна буоллаҕына кыһыл дьүһүн иһин биир бу бэйэн уверенностькын көрдөрөр буоллаа дии. Эн бэйэн таптыыр идэҕинэн дьарыктанар буолаҥҥын эн иһин биир увереннай киһи буоллаҕын дии. Ону бу таҥаһынан таҥас тас көрүҥүнэн ону иһин биир дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрүөхтээххин дии саныыбын һэп. Онтон иһин биир эн дьону кытары үлэлиир буолаҥҥын иһин биир деловой стиль иһин биир баар буолуохтаах буоллаа дии. Ону маннык полоскалаах бу буоллаҕына арый маннык уһатар киһини Хэп, уонна бу харан атын да дьүһүннэри кытары эмиэ сочетайдыаххын сөп. Уонна арааһынай аксессуардары ылбытым. Аксессуардар нөҥүө киһи любой таҥаскын, тас көрөҥҥүн уларытыаххын сөп. Хэп. Обычно хара да пиджакытта кэттэххин эн суумкаларын дьүһүннэрин ылартан биэрдэххинэ иһин биир маннык туох хараҥаны киллэрэр. Свежесть буолан хаалар иһэ. Уонна буллаҕына, главное, мин санаабар, таҥас, атах таҥаһа уонна бу сумка киһини обычный таҥаһы стилин наһаа уларытар уонна көннөрөр дии саныыбын. Уонна бу наһаа үчүгэй эмиэ вечерний. Бу вечерний бу буллаҕына Киһээҥҥи вариант. Аха, киһээҥҥи вариант да буоллар. Бу повседневкаҕа да кэтиэххин сөп бу платьены айыҥҥы да өттүгэр. Бу манна бу хара пиджактар, бу пиджак маннык хара пиджак хас биирдии кэрэ куоҕа баар буолуохтаах. Тоҕо эттэххинэ маннык пиджак любой таҥаһы тупсарар. Джинсытын кытта кэтиэххин сөп, маҕан футболканы да кытары уонна буучуба маҕан кедаҕын кытары кэттэххинэ, эн уже уонна ханнык эрэ аксессуар эбэн биэрдэххинэ, уже туспа атын көрүҥ буолар. Хэп, ол иһин любой хара пиджак мин санаабар ханнык баҕара кэрэ куоҕа баар буолуохтаах дии саныыбын. Универсальный. Универсальный. Барытыгар барсар. И вечерний платьелары кытары барсар, и джинсыны кытары, и хара бүрүүкэни кытары барсар. Уонна элбэҕинэн бу аксессуарынан онньуохха наада дии саныыбын. Ытарҕа, бу моонньуга кэтиллэр. Ону олох кэппэппин Ол эмиэ били киэһэ ханна эрэ бу хара пиджаккын маҥан футболка кэтэн бараҥҥын үлэлии барбыт буоллаххына киэһэ туох эрэ вечеринкаҕа барар буоллаххына маннык блестящий ытарҕа кэттин даҕаны уже обраһын уларыйан хаалар. Сардаана наһаа үчүгэй образтары талбыккын. Маҥнайгы образпыт ханнык буолар? Маҥнайгы образпыт биһиги бу манһын бир кыһыл дьүһүн сырдыгы кэтэрдэн көрүөхпүн баҕарабын. Онно бу юбкалаах эмиэ үчүгэй баайы. Блин, оччоҕуна кэтэн көрөбүн. Дьэ уонна мантан инньэ аксессуардары инник көхтөөх өҥнөрү кэтэргэ үөрэнэҕин. Уонна буллаҕына билиҥҥи олоххо иһин биир эн бу үксүн кроссовкалаах дьаҥ. Аха. Ону мин баҕарыам этэ элбэхтэ хобулуктаах туфля кэтэргэ тоҕо эттэххинэ пока оҕон суох оҕолонноххуна кэлин хим бир баҕар да баҕарыма хим бир эн кроссовкаҕа угулуон суох ол иһин билигин пока есть возможность кыыс буоларгынан сибээстээн туфлялаах илдьиргэ баарыам этэ Махтал. Чону таҥна бардыбыт да? Кыттааччыбытын кытта бүгүн сыалай икки эксперт үлэлиир. Ол курдук, Айыына билсэн кэбис, баттаххын бүгүн оҥоруоҕа мастер, стилист Саргылана. Кырааскалыаҕа эйигин чуйбаатык, сибэрэҕин тупсарыаҕа визажист Даяна. Билсин, биһиги кыттааччыбыт Айыына. Кини буоллаҕына бэйэтэ эмиэ естественнэй баҕайы маннык көстүүлээхти. Улаханнык кырааскаламмат, мичээрдии сылдьар, тэһин биир уларыйыан баҕарар, тупсуон баҕарар, оттон уонна бу араас тэрээһиннэр саҕаланаары тураллар, кини бэйэтэ билсэр эйгэтэ киэҥ баҕайы, ол иһин элбэх дьону кытары алтыһар дии. Дьону оттон уонна дьоҥҥо элбэх сүбэ-ама биэрэр. Оннук киһи хайдах буолуохтааҕый эһи көрүүгүтүгэр оттон? Осунан кыыс бэйэтин тас көрүҥэр болҕомтону уурар һэ. Оһолон хайдах баар түгэҥҥэ үлэбитигэр, дьоҥҥо таххарбытыгар хайаан даҕаны макияж да, краскаланыан баҕарар, баттаҕын чөбөтө оҥостуон баҕарар, биһи оннукка оруобуна көмөлөһөбүт, кэпсээн биэрэбит. Вот мин Даяна коллегам Даяна макияж оҥорор, мин баттах. Ону дьону кытта билсэбит, эмиэ онно биһи бүгүн эйиэхэ кырсыбай баайдык макияж укладка оҥоруохпут. Даяна, бу Айыынаны көрөн тураҥҥын, эн санааҕар киниэхэ хайдах макияж ордук бассыаҕай? Мин санаахпар буоллаҕына, хас биирдии кыыс бэйэ-бэйэтинэн кэрэ, кыраһыабай да, индивидуальный диэн да нууччалыы эттэххинэ, ону биһиги просто Кыратык тупсаран Ха, кыратык тупсаран биэрэбит. Олох булгуччу сиэркилэҕэ бэйэтин билбэт гына уларытыа суохпут. Эрээри бу Айыына бэйэтин аһаа кыраһыабай. Биһиги онтукатын үчүгэй баайдык чочуйан, краскалаан биэриэҕим һэ. Теплые тона, да, цвета. Получается, легкий тон на лице будет. Он на сияющие тени. Дии наһаа үчүгэй образ дии. Чэ, биһи күлтэбит, эйигин Айыына. Өссө тупсан, өссө сырдаан кэлэргэр. Экспердарбыт наһаа үчүгэйдик үлэлээбиттэр. Айыынаны көрөн бараммын олох ымсыырдым дии. Наһаа үчүгэй буолбуккун Айыына, олох кыраһаабысса. Наһаа нежная, үчүгэй макияж, укладка иин хайда эрэ барыта астык баҕайы барыта бэҕэр наһаа үчүгэйдик бассар. Олох көрөөччүлэрбит даҕаны бэлиэтээбиттэрэ буолуо. Экспердарбытыгар олох махтал, үчүгэй баҕайытык үлэлээбиккит. Кырдьык даҕаны олох принцесса курдук буолбуккут. Да. Кырдьык. Чэ көрүөххэ. Дьэ, эргиттибит. Биир, икки, дьахараккын арый. Вау! Жи! Ух ты! Ого! На! Вау! Хаһан эбэтэ баттаххын маннык оҥостубутун да, маннык кырааскаламмытын да. Ни разу. Хаһан даҕаны маннык хаһан даҕаны маннык бу туохтан именно длинатынан туох локон хаһан да оҕустубатаҕым. Барыта би маннык биһаатахха хаалар этэ. Эрийдэххинэ эйин. Вот так маннык можно ведь. Олоробун диин да. Махтал. Оҥоттораччыгын, макияжтатааччыгын? Ух Ни разу. Наһаа үчүгэй олох, наһаа бассаа. Дьи. Оказывается, оннук нежный буолуохха эбит. Биэриибитигэр үгэс быһыытынан кыттааччыбытын кытта экспертэр үлэлэстилэр. Ол курдук Айыынабыт Бончей баай текстилииһи кытта, уйулга үөрэхтээҕин кытта үлэлэстэ, визажистарбытын кытары эмиэ алтыста уонна принцесса курдук буолан хаалла. Билигин күндү көрөөччүлэр бары бииргэ биһигини кытта Айыынаны көрсүөххэйин. Быт, олох награуса буолбуккун дии. Мин эмиэ олох маннык же оҥостуохпун баҕарабын, эн курдук тупсуохпутун баҕарабын. Дьэ хайдах эбитий бу хэбэрэ бырайыакка кэлэр? Туох дии санаатын? Үөрдүм, бастатан туран эмоция баҕаллым. Так олох били билбэккин буллаҕа дии, хайдах буоларбын, иин олен предвкушала этот момент. Ынырык түргэнник оҕордулар. Ох, так икки түүнүн диэбит курдук харахпын симэ олорбутум, чтобы билебээбэр сюрприз болун гына. Онно вот итог. Бастатан тураммын буллаҕына мен бу Надеждаттан өссө Ыйытыым этэ, баҕар тугу эрэ эппэккэ хаалбытым буолуо, пожалуйста. Айына эн наһаа маладьыаскын, наһаа аһаҕаскын, эйэҕэскин, сырдыккын, ис-искиттэн уоттааххын. Мин эйиэхэ баҕарыам этэ, инник же дальше олоххор бара тур, туохтан да куттаныма, суолуҥ барыта арылла турдун, санаабытын барыта сатаннын. Махтал. Ой. Сардаана мечи баҕай образтары талаҥҥын бу хайдахтаах курдук Айыынабыт тубуста эссе туох этэрдээххин? Мин Айыынаҕа этиэм этэ эн наһаа оҕолуу, истиҥ, сырдык эйиттэн сыдьаайар хэп. Ону бу эн ол сырдыккын бу тас көрүҥҥэр бэйэҕин хайдах дьоҥҥо көрдөрөргөр куруук маннык сырдык, ыраас, маннык яркай дьүһүннэри тас өттүгэр искэр баар бэйэҕиттэн умайа сылдьар уоккун бу дьоҥҥо тас дьоҥҥор тула дьоҥҥор бэлэхтиэхиттэн баҕарам этэ. Дьэ уонна бу оттон бу алыптаах тарбахтардаах кыргыттарбытыгар Дайаанаҕа уонна Саргылаанаҕа туох диэн баҕа санааҕытын тиэрдиэххитин баҕараҕыт кыттааччыбытыгар? Айыына, эн наһаа кыраһыбайгын, эн наһаа кыраһыбайгын ис-искиттэн хараҕын үөрэ сылдьар, үөрэ сылдьарын улуп кытарай прекрасный үөрэ харыттар, ону өйдөө, наһаа кыраһыбайгын. Да, локу. Внимание буолан диэн да. Айыына биһиги эҕэрдэлиибит уонна бу биһиэхэ ыалдьыттаабыккар, үчүгэй бааты бэйэн тускунан кэпсээбиккэр махтанан тураммыт, Бүгүҥҥү биэриибит партнеруттан Манга маҕаһыынтан. Манга маҕаһыын ханна баарын баҕар билбэт буоллаххына, Якутск Плаза диэн атыы-эргиэн дьиэтигэр бастакы этээскэ баар. Бу маннык бэлэх уунабыт. Манга маҕаһыынтан сертификат. Мэлдьи маннык кыраһыабай, үөрэ көтөһөрүт диэн баҕа санаабытын этэн тураммыт. Уонна билигин оттон махтаныахпын баҕарабын Василиспытыгар, Надежда эйиэхэ, кыргыттарга чүй баҕайтык эксперттар бүгүн кырдьык даҕаны үлэлээтилэр. Айыына баҕа санаатын санаабар толордулар. Кырдьык даҕаны баҕарыахпыт этэ күндү көрөөччүлэрбитигэр, Айыынаҕа, биһиги кэрэттэн кэрэ экспердарбытыгар куруутун мэлдьи үөрэ, бу Сардаана эппитигэр дылы сыдьаайа, күн курдук тапталы, сылааһы чугас эйгэҕитигэр билэхтии сылдьаргытыгар дьоллоох уонна тапталлаах буоларгытыгар баҕарабыт.